Tere! I'm Alison, and I'm learning Estonian. To help me practice, I'm writing and performing short dialogues. Emme, tahaksin parki minna. Okei, lähme hiljem. Kus on park? Kooli kõrval. Kas park on raamatukogu ees? Ei, raamatukogu pole pargi lähedal. Kuidas parki minna? Park on lähedal. Minge hotellist mööda ja üle tee. Pöörake lasteaia juurest paremale ja minge otse. Olgu! Olen põnevil pargis mängida. Thanks for watching. If you have any tips on how I can improve or feedback on today's dialogue, please leave a comment. Nägemist!